Ял хуҫалӑхӗнче чи хӗрӳ те яваплӑ тапхӑр пуҫланчӗ. Кӑҫалхи ҫуркунне 310 000 гектар ҫинче ҫурхи культурӑсем акса-лартса ӗлкӗрмелле. Вӗсенчен ҫурри ытла тӗш тырӑ. Уй-хире тухакан районсем, хуҫалӑхсем кашни кун йышлансах пыраҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Патӑрьел тӑрӑхне ҫитсе килчӗ. Патӑрьелсем кӑҫал ҫуракине ытти ҫулхисенчен икӗ эрне маларах тухнӑ. 5 кунта 500 ытла гектар акнӑ та ӗнтӗ. Унччен вара кӗрхи культурӑсене апатлантарнӑ, сухаланӑ, сӳреленӗ, акас ҫӗрсене вӑрлӑх йышӑнма хатӗрленӗ. Сисӗнмелле мар хӑвӑрт килчӗ. Чӑннипе те ҫураки ун валли хатӗрленнӗ. Вӑрлӑхсем, техника, сӗрмелли япаласем пӗтӗмпе ҫителӗклӗ. Кӗрхи акса хӑварнӑ культурӑсем кӑна пӗртек кӑна пӑшӑрхантараҫҫӗ ӗнтӗ. Эпир пурӗ 5550 гектар акса хӑварнӑччӗ пӗлтӗр ӗнтӗ. Вӗсене ҫӗнтерен пӑсса акас пулсассӑн та вӗсем валли пирӗн вӑрлӑхсем хатӗр. Ун пирки те пӗрре те хӑрамалли ҫуккӑ. Патӑрьел районӗнчи Исток хуҫалӑх ҫулсеренех уй-хире чи малтан тухакансенчен пӗри. Кӑҫал та ҫаплах пулчӗ. Агрофирма ӗҫченӗсем пӗр-пӗринпе ӑмӑртмалла тенӗ пек тӑрӑшаҫҫӗ. Паянхипе пиллӗкмӗш кун ӗҫлетпӗр ӗнтӗ. Ака-суха капла нормально йӗркеллӗ пырать. Ҫӗрсем типӗ. Кунта халь многолетка пулать ӗнтӗ. Ку тракторпа виҫҫӗмӗш сезон ӗҫлев. Питӗ килӗшет трактор. Хӑватлӑ хурҫӑ утсем ӗҫре аван пулӑшаҫҫӗ. Паллах, киввисене те пуҫӗпех пӑрахӑҫа кӑларман. Ҫапах та вӗсене юсаса укҫа-тенкӗ тӑкни тупӑшлӑ ӗҫлеме памасть. Ҫавӑнпа техникӑна ҫӗнетсе пырасси Патӑрьелсен тӗп тӗллевӗ. Кӑҫалхи ҫураки тӗлне районта 30 миллион тенкӗлӗх машина-трактор илме мехел ҫитернӗ. Кашни ҫулах ӗнтӗ пӗр ҫӗнӗ техника туянсах пыратпӑр. Вот кунта куратпӑр К-744 те пӗр-пӗрне ҫӗнӗ трактор ӑна пӗлтӗр илнӗччӗ. Ун ҫумне этот культиватор илтӗмӗр КБМ 15 текенни вӑл 15 метрлӑ. Но халь кун ак ҫак кунсенче Росагролизинг урлӑ кӗтсе тӑратпӑр тепӗр ҫакӑн пек паян-ыран ҫитмелле тепӗр трактор. Вот тоже и ҫакӑн пекех культиватор килмелле кӗтсе тӑратпӑр. Ял хуҫалӑхӗнчи ӗҫ-пуҫ яланах ҫынран кӑна килмест ҫав. Исток хуҫалӑхра калӑпӑр йӑлтах шута илнӗ темелле. Уйсенче тӗрлӗ культурӑн ҫулсеренхи ҫаврӑнӑшне кирлӗ пек тытса пыраҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫуркунне хӑвӑрт килессе пӗлнӗ пекех ҫурхи ӗҫсене кӗске вӑхӑтра туса пӗтерес тесе пӗлтӗр кӗрхи тырӑсен лаптӑкне ӳстернӗ пулнӑ. Анчах кӗркунне шӑрӑх тӑнӑ пирки тулли те ырашӗ те шӑтса ӳсме ӗлкӗреймен. Ахӑртнех кӗрхисен пысӑк лаптӑкне халӗ ҫӗнӗрен акма тивет. Анчах алӑ усма юрамасть. Ҫурхи кунӑн кашни саманчӗ хаклӑ. Ырми-канми ӗҫлесен йывӑрлӑха парӑнмасан ҫитӗнӳ пулатех, теҫҫӗ Патӑрьелсем. Ҫамрӑксем те аван чухлаҫҫӗ ҫакна. Хӑйӗн пурнӑҫне ялпа ҫыхӑнтарас текенсем кунта йышлӑ. Ну, ман аттепе анне ӗмӗрӗпе тоже колхозра ӗҫленӗ те. Ну, атте ӗмӗрӗпе ман тракторпа ҫӳренӗ. Малтан мӗн пӗчӗкрен тракторпа ҫӳренӗ. Мана пӗчӗккӗлех тракторпа ҫӳреме вӗрентнӗ. Ман урасем те ҫитместчӗ тракторпа, рульне тытса ҫӳреттӗмччӗ. Чӗмек вӗрентнӗ мана. Паллах, ӗҫлекен ҫынна хисепленинчен, унӑн тӑрӑшулӑхне кирлӗ пек хакланинчен нумай килет. Ҫавӑнпа ҫӗр ҫинче вӑй хуракансем пирки ертӳҫӗсем самантлӑха та манмаҫҫӗ. Уйсене ҫитсе икӗ хут тӳлевсӗр апат ҫитерни те, ӗҫшӗн укҫине тивӗҫлӗ пани те кӑмӑла та ҫӗклет, вӑй-хӑват та парать, шанчӑка ҫирӗплетет. Паянхи кун вот сехете пӗр 150 тенкӗ ларса пырать. Вунӑ сехет ӗҫлесен вот пин ҫурӑ, 2000 те нормӑне ӗҫлесе илсен 2000 тенкӗ ларса пырать. Ну, малашне вот ҫамрӑкран вот хатӗрлесе пыратпӑр механизаторсене. Ну, ҫамрӑксене вот нумайӑшӗ вот килесшӗнех мар механизаторсене, тракторсем ҫине. Ҫавӑнпа та пысӑк комплекссем пулсан, лайӑх пысӑк тракторсем пулсан, комфорт техника пулсан, паян ҫамрӑксене илсе килме пулать. Тӳлев шайне те лайӑх тӳлесен. Патӑрьелте те, республикипе илсен те, пысӑк тупӑш паракан культурӑсен лаптӑкне ҫулсеренех ӳстерсе пыраҫҫӗ. Ял хуҫалӑхӗнчи вӑтам тупӑшлӑх 10-12% пулсан, тет Чӑваш Ен ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов, ҫу уҫлакан тыр-пул ҫитӗнтерсен вара вӑл 50-60 процентах ҫитме пултарать. Анчах та ҫак ҫитӗнӳ, паллах, хӑй тӗллӗн пулмасть. Чи пысӑк пӗлтерӗшли – ҫурхи ӗҫсене епле хатӗрленсе ирттерсе яни. Паянхи кун республикӑна удобренисем илсе килнӗ. Паянхи кун тивӗҫтерес енӗпе пирки 50 процентне яхӑн хуҫалӑхсенче уже, ытти складсенче пур 5 оператор пирӗн, ҫав операторсенче топливо пирки, дистопливо пирки калас пулсан, паянхи кун 80 процента яхӑн илсе килнӗ республикӑна. Сӗрмелли япаласем пирки калас пулсан та, вӑрлӑх пирки каласа хӑварас пулсан, 97 процента яхӑн паянхи кун кондициллӗ вӑрлӑх, ыттине ҫак ҫитес вӑхӑтра 100 процента ҫитермелле. Ака-суха пуҫламӑшӗ лайӑх. Ертӳҫӗсем те, ҫӗр ҫинче кунӗн-ҫӗрӗн тӑрӑшакансем те пӗр шухӑшлӑ. Пирӗн пӗр-пӗрин хушшинче ӑнланулӑх пур тата ҫанталӑк кӑмӑлне те хамӑр енне ҫавӑрасчӗ, теҫҫӗ ял ҫыннисем. Ҫапла пултӑр. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Валерий Резюков.